El Esla es el primero de los ríos de León, el más largo, el más célebre, el de mayor caudal. Es un río poderoso y elegante, que nace a la sombra de los picos de Europa. Es un río paternal e histórico, un río que da nombre a todo un pueblo. Es el viejo Astura que llamaron los romanos, espina dorsal del país de los Astures, antepasados de los actuales leoneses. Como sucede con todos los grandes ríos, sus fuentes están ocultas. 100 regatos y arroyos se disputan el honor de alumbrarlo. El Esla nace en San Glorio, Pan de Trave y Arcenorio es el refrán que intenta dar solución a la polémica sobre su nacimiento, mantenida desde siempre por los habitantes de estas tierras y que resume su triple origen. Porque 3 son los rincones montañeses de los que parten los riachuelos con los que se nutre. De oeste a este, el primero lo forman los puertos de Tarna y Las Señales, desde donde desciende el alegre río Sol, acompañado luego por el pícaro Valdosín que nace en la fuente del Naranco. Precisamente este fue elegido como cuna del auténtico Esla por los escritores Juan Pedro Aparicio y José María Merino en su famoso viaje literario de la década de los 70. El río Esla es el viejo Astura, el río que dio nombre al país de los Astures, y todo él recorre hoy tierras leonesas, desde su nacimiento por estos parajes hasta su desembocadura en Zamora en el río Duero. Hace 30 años, en 1978, Juan Pedro Aparicio y yo hicimos un recorrido a lo largo de una semana de todo lo que es el trayecto del Esla, las aguas del Esla. Aquí detrás, de Peña Castiello, nace uno de los manantiales, el Valdosín. Seguramente el manantial más copioso a estas alturas del año. Y nosotros lo llamamos Fuente del Esla, aunque el Esla tiene muchísimas fuentes, tiene un abanico de fuentes que lo nutren. El río está cargado de mitología, está cargado de memoria, está cargado de leyenda, está cargado de la historia de una población y de la historia de un país y de la historia de un mundo. Y a mí me inspiró una novela, El Caldero de Oro, y hoy vuelvo otra vez aquí a Valdosín y a Peña Castiello y siento pues la melancolía del tiempo que pasa. Ya juntos Riosol y Valdosín forman con otros arroyos el llamado Suso, que hace verdear todo el Valdeburón, abrigo de pueblos recoletos como Maraña, Acevedo, Lario, Liegos o Burón. Nos encontramos en la zona alta del río Esla. Como podemos ver en estas zonas la cantidad de agua es mucho menor que en las zonas bajas, pero a su vez la calidad aumenta muchísimo. En estas zonas apenas tenemos industria, tenemos cualquier tipo de actividad que pudiera ocasionar un daño al cauce y sobre todo a la fauna piscícola que encontramos en esta zona, ya que aquí en gran medida es muy valorada por las truchas. Ahora mismo pues podemos decir que es una zona privilegiada, que no solamente la pesca, sino cualquier tipo de turismo rural, turismo de montaña, y pasear a orillas de estos ríos es un privilegio para cualquiera de nosotros. Avanzando hacia el este topamos con las aguas que bajan del Pontón y Pan de Ruedas, a las que se unen las de otros muchos arroyos como el Retuerto, pueblo y río en absoluta sintonía. Por el contiguo valle de Frañisquera discurre el río del mismo nombre. Aquí se asienta Cuénabres, con su iglesia de porte neoclásico. El arroyo Valcarque alegra el pueblecito de Casasuertes, perdido en sus soledades y en un entorno natural envidiable. Sumadas las corrientes de estos dos últimos riachuelos, se alumbra el Orza, río de mayor enjundia que recoge también las aguas del Pontón y que acabará su corta vida en el pantano,
a la vera misma de Vegacerneja, que se salvó in extremis de la inundación y cuya iglesia de Santa Águeda alberga valiosísimas pinturas murales. Candidato en Liza es también el arroyo Naranco, unido al curso de agua que baja desde el puerto de San Glorio. Ya juntos llegan a Llanaves, que en los últimos tiempos ha experimentado una notable transformación, apreciable en el cuidado aspecto de sus construcciones y en el tratamiento de sus aguas. Una vez pasado Llanaves, el río ha de vérselas con enormes desniveles, paredes verticales y una impresionante hoz en la que se encaja y serpentea. A uno y otro lado del río y de la sinuosa y apretada carretera se alzan espectaculares muros rocosos que constituyen uno de los paisajes más atractivos y señeros de la llamada Tierra de la Reina. En Portilla, las aguas se unen al Yuso que nació en el puerto de Pandetrave, cerca del Real Valle de Valdeón. Un poco más adelante se le unen otros arroyos como el Lechada y el Salceda. Todos ellos se encargan de mantener verde este valle, ganadero por tradición y por vocación. El apellido de la Reina, que conservan además de Llanaves y Portilla, Barniedo, Los Espejos, Siero y Villafrea, dicen que data del siglo XV, y según parece, es debido a las largas temporadas que aquí pasaba doña Constanza Enríquez, una noble descendiente del último rey leonés, Alfonso IX, que sólo fue reina en la voluntad del cariño popular. Es también zona de costumbres arraigadas, en la que se gusta de conservar lo mejor del pasado. La pisa del pueblo de Los Espejos, un batán donde se aprovechaba la fuerza del agua para tupir los paños recién tejidos, es un buen ejemplo de ello. También lo es la producción artesanal de quesos, que se sigue haciendo ahora en modernas instalaciones. Este es un queso de cabra hecho con leche cruda, o sea, auténtica, sin ningún tipo de aditivos. El proceso es el calentar la leche a 26 grados, añadir el cuajo, dejarlo reposar durante 45 minutos. En esos 45 minutos empezar con la lira, a dar los cortes oportunos, dejarlo ir desuerando poquito a poco para que no haya pérdida de rendimiento en cuanto a la leche y la cuajada, y dejarlo también reposar durante otras 12 horas en los moldes y dejarles en salmuera. Y el resultado final, como aquí veis, es este. Boca de Huérgano, la villa, como es llamada familiarmente por sus vecinos, es la cabeza de estos valles orientales. De recuerdo guerrero y fronterizo en su torreón de los Tobar,
es localidad apasionada por sus antiguas usanzas. Las tardes de verano recuperan el pulso de la tradición con el juego de bolos. Los bolos leoneses, que aquí son de bola cacha, exigen destreza e ingenio, atraen la participación de jóvenes y mayores y ocupan un lugar destacado en los festejos de los pueblos montañeses. Lugar de honor ocupa también el otro gran deporte autóctono, los aluches. Como en los bolos, la destreza y el ingenio acaban siempre por vencer a la fuerza bruta. Muchos son los lugares de la montaña y la ribera del Esla que hacen de estos deportes una de sus señas de identidad más notables. Nueva cuadrilada. Las aguas de todas aquellas fuentes, regatos y arroyos que bajaban desde los altos puertos se juntan al llegar a Riaño. Su propio nombre se refiere al ángulo formado por los ríos Suso y Yuso, donde se asentaba antaño en el fondo de una fértil vega. Ahora, la mole de la enorme presa del embalse, de 90 metros de altura, domina lo que era la entrada del valle y llega a acumular 650 millones de metros cúbicos de agua, capaces de mantener más de 80.000 hectáreas de cultivos de regadío. Todo el entorno se contempla en el espejo de un gran lago artificial, mientras arriba vigilan, como siempre, las solemnes cimas del Jordas, los Gilbos y las Pintas. Acurrucados en alguno de los pequeños valles laterales, quedan ahora conectados por los nuevos accesos y agarrados tenazmente a la vida, pueblos como Carande y Orcadas, a quienes el pantano arrebató sus mejores tierras de labor, o Remolina, que tuvo el dudoso honor de dar un primer nombre a la presa. Pero la vida sigue, como el río, que forzando una vez más un brusco giro al ritmo de la roca, acompaña ahora al pequeño y alargado pueblo de Las Salas. Por su margen derecha recibe el Esla un nuevo afluente, el Dueñas. En su apacible valle esconde numerosos tesoros naturales, bosques de robles, hayas o sabinas que cobijan interesantes especies animales y donde aún es posible avistar al siempre esquivo corzo. Se asientan aquí otros 4 pueblos, también orgullosos de su vieja merindad. Son Valbuena del Roblo, Salamón, Figuera y Lois, que añaden a sus valores naturales un importante patrimonio histórico y cultural, cuyo máximo exponente es la llamada por todos Catedral de la Montaña, a la que hay que buscar intencionadamente, pues se encuentra al final del camino, en el retiro de Lois, donde fue construida a expensas del obispo Rodríguez Castañón, hijo de este pueblo, allá por la mitad del siglo XVIII.
Abandonamos el valle del Dueñas, admirando una vez más la inconfundible silueta del Jaido y el lento avance de las Sabinas camino de una imposible cumbre, para regresar a la orilla del Esla. A nuestra vista, en apreciable y primeriza recta, Crémenes, ensayando quizás aún con miedo un tímido abrazo al río. Naturaleza y pasado forman aquí un todo que nos invita a disfrutarlo despacio, a deambular por paisajes de ensueño y veredas de siglos. Nada como hacer un breve recorrido pisando huellas romanas que ascienden por el valle del Esla entre los pueblos de Villallandre y Valdoré. La calzada se atreverá incluso a transitar por un paraje con el más que inquietante nombre de Pajar del Diablo. En Valdoré quedan nostalgias de su viejo condado en el que pasearan su prosapia los Flaínez y los Guzmanes, dos de los más importantes apellidos del Reino de León. Alternando en orilla surge ahora el pueblecito de Verdiago, con robledal casi hasta la carretera, testigo de un nuevo y brusco giro del río. Son quizá las penúltimas rebeliones de la montaña, hasta encontrarnos más abajo con los Rejos o la Peñacorada, en un grito ritual de despedida. El agua se serena y canta el río. Aleje y Alejico se reparten a manera de hermanos ambas orillas de un río al que han estado tradicionalmente vinculados. En la actualidad, el puente de este pueblo marca el límite inferior del coto de pesca de Valdoré. Nuevos tiempos ofrecen, por suerte, nuevas oportunidades de aprovechamiento del río, como el conocido Descenso Nacional del Esla, cuya primera edición tuvo lugar en agosto de 2005. Otra invitación más a disfrutar de sus aguas que debe ser, al mismo tiempo, una llamada al uso responsable y al cuidado de las mismas. Por la Vega Mediana sangran aún en negro los pueblos del municipio de Sabero, Cerrado y Recoleto. Desde la ermita de San Blas podemos intuir lo que fuera este valle, y no hace tanto tiempo. Ya en época romana comenzó aquí la aventura minera, la mina, vida de una comarca que propició su desarrollo a lo largo de casi todo el siglo XX. Hoy, la ferrería de San Blas, convertida por fin en el Museo de la Siderurgia y la Minería, representa un más que acertado intento para paliar el gran desastre de los años 90 y aquella mal gestionada reconversión. Se aproxima ya el fin de nuestro primer viaje y entramos en la villa de Cistierna, ubicada a los pies de la imponente Peñacorada. Se trata de una villa con vocaciones varias y hasta la que acude en forzada revuelta el Transcantábrico. Situada a caballo de montaña y ribera, a pesar de la crisis que le dejara el abandono de la actividad de hulleras y anexas de Sabero, hoy ejerce un liderazgo incontestable como consecuencia del desplome económico de ese valle minero y del naufragio obligado de aquel viejo riaño y los pueblos afines tras el paredón del embalse. Ha crecido en servicios y habitantes, y trata de abrir el abanico de una incipiente industria. Aquí tiene lugar los jueves un animado y tradicional mercado en el que conviven las consistentes viandas de la tierra con las hortalizas de temporada o las más variadas legumbres. Del conjunto de monasterios que en el medievo se asentaron en estas tierras, solo queda como testimonio la ermita del santo peregrino Guillermo de Peñacorada.
Desde ella contemplamos la vista del valle que despeja el camino de la Astura. Nuestro recuerdo vuelve ahora a esas soledades primeras donde otra ermita, la de Nuestra Señora de Riosol, reúne a cientos de peregrinos, leoneses y asturianos, que celebran el 15 de agosto una fiesta de hermandad cuyos orígenes teje la leyenda. Una de las actividades más señeras y que nos transportan a los orígenes identitarios de este microcosmos montañés es la carrera de caballos entre los habitantes de toda la comarca. En su mismo trotar nos alejamos con admiración no exenta de nostalgia. Y a la mar se van los ríos, paloma revoladora, no pongas el pie delante, deja que ruede la bola con aire. Deja que ruede la bola, que rodando se divierte, como me divierto yo, cuando voy de noche a verte con aire. Cuando voy de noche a verte, siempre voy con alegría, porque llevo la esperanza de ser tuyo y tú ser mía, con aire. Deja que ruede la bola, que al rodar se divertía, como me divierto yo, cuando estoy aquí en la villa con aire. Y a la mar se van los ríos, paloma revoladora, no pongas el pie delante, deja que ruede la bola con aire.